Esta Sultan LQ Tutamundo mi akramiku, Bonan Tagon mi akramiku, Enya Lando mi akramiku. La Lando la Ubu atas Maidano, Nu atas la Artefacto mi akramiku, la Originalo Triple Hafaz la Propeto Baginda Sallallahu. Mi kay mi akramiku citia, janamo estas Miswardi, di Laujas la Lampu Daya. La hafaz la granda bebo, kay la hafaz la longa hero mingko, esas la sunnah por la Propeto Islam. Hafaz la chite, la mano menos, estas la oculoy, estas la bucho, estas la dentro mingko. Estas la triple fama, firo la enia lerna Islamon, leko rahmah, miswardi estas fidas por la solo mingko. Número 2, mi punya Firoi kafirina citia, justa promosas kian la fotoi, la kian, la pagu, en la chemizo dentro oculoi kai la multai la contacto baginda Propeto misalnya. Dan kon porfidio itu bon fenon. Cufi komprenas digas selamat datang en bahasa Indonesia estas la selamat datang bon fenon. En la bazaru merko artefacto originelo kai la amikoi Propeto Baginda Sallallahu. Dan kon por video mi apa just lari video dis.